Паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Вӗрентӳ министерствин коллеги иртрӗ. Кунта кӑҫалхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ тата ҫитес ҫулхи тӗллевсене пӑхса тухрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, аслӑ шкулсен ректорӗсем, район-хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Коллегире докладпа вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов та калаҫрӗ. Кӑҫалхи ҫул республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелес тӗллевпе федераци бюджетӗнчен пысӑк укҫа уйӑрнӑ. Ку вара республикӑри вӗрентӳ тытӑмне пысӑк улшӑнусем кӗртме май парать. Кӑҫал вӗрентекенсен вӑтам шалӑвне 16,5 тенкӗне ҫитернӗ. Ҫитес ҫул ҫак кӑтартӑва 19 пине ҫитересшӗн. Унсӑр пуҫне виҫӗ ҫултан аслӑрах шӑпӑрлансем ача садне ҫӳременни шухӑшлаттарать. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫултан виҫҫӗ тултарнӑ ачасене пурне те садикпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Кӑҫал республикӑра ултӑ ача сачӗ хута кайнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр пилӗк уҫмалла. 2015-мӗш ҫул тӗлне республикӑри ҫулталӑк ҫурӑран иртнӗ мӗнпур ача валли садикре вырӑн тупмалла. Ку питӗ йывӑр, питӗ пысӑк задача. Ӑна валли республикӑра укҫа-тенкӗ паян уйӑрса хунӑ. Анчах та ҫак программӑна пурнӑҫлама паян пирӗн пӗрле ӗҫлени, вырӑнта, вырӑнти ертӳҫӗсемпе пӗрле ӗҫлени кирлӗ. Ҫавӑнпа та паян министерствӑпа вырӑнти ертӳҫӗсемпе пӗрле калаҫса татӑлса ҫак программӑна мӗнле аталантарасси пирки эпир калаҫса татӑлтӑмӑр. Паянхи коллегире Шупашкарти тата районсенчи пысӑк шкулсенчи столовӑйсене апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Паянхи куна хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденисенче ҫакнашкал ҫӗнӗлӗхсене хута яма ӗлкӗрнӗ. Пуҫламӑш класра вӗренекен ачасене пурне те тӳлевсӗр кӗнекесемпе, учебниксемпе тивӗҫтересси. Ҫакӑн пек задачӑсем 15-мӗш ҫулта ытти енсемпе те нумай. Ҫав шутрах ӗнтӗ кӗтес спортзалсене оборудованипе тивӗҫтересси, шкул автобуссене миҫе парасси. Ҫак пӗтӗмӗшле илсессӗн килес ҫул пулас укҫа-тенкӗпе пирӗн учительсен вӑйӗпе усӑ курса ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тӑвасси. Владимир Иванов министр хӑйӗн докладӗнче шкулсенче медицина кабинечӗсем пулмаллине палӑртрӗ. Кунта ачасем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма пултарччӑр терӗ министр. Ҫавӑн пекех Владимир Николаевич 2020-мӗш ҫул тӗлне ют чӗлхене пур ача та тӗплӗн вӗренме тытӑнӗ терӗ. Республикӑра вӗрентӳ ӗҫне вырӑнта еплерех йӗркелесси чылай чухне муниципалитет ертӳҫисем мӗнле ӗҫленинчен килет. Вӗсен ответлӑхӗ ҫак шкулсемшӗн чи малта тӑрать. Ҫавна май министерство умӗнче те хӑйне май ответлӑх пур. Ҫак ответлӑха пӗр-пӗрин хушшинче пайлас енпе эпир договорсем тунӑ кашни районпа, кашни район пуҫлӑхӗпе. Чӑваш Енре ҫамрӑк специалистсене ялсенчи шкулсене явӑҫтарма йывӑр. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ район пуҫлӑхӗсен умне ҫамрӑксене яла тавӑрма пысӑк тӗллев лартрӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.